akhirnya beberapa tembang tadi, Pak Kayuna. Iya. Dek mugarik lah kan, Ibu. Manye owner eh? Owner sate manye? Eh, wali korong. Oh, kalau basabuik dek wali korong tadi kan sudah lo lagu dek awak tu, ah. Itu, ah, ambiak lah dek Uni wali korong, Pak Wali Korong tu. Ambiak lah dek Uni wali korong gagah tu. Nan kiro, eh. Hah? Nyato eh, Pak Wali Korong, Pak Ijo urang rumah, ka manga, Kak? Dah itu kecek an ka Uni tu, ambiak lah dek Uni, coba kan. Iya, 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 iya. Oh, kecek an ka Uni-Uni nan ma, lo kan? Dah, Uni nan sabana, mah. Oh, gitu. Oh, jadi ado ni kecek an. Op, op, op. Ah, op. Alah, lah, lah. Mugarik lah masuak. Mugarik lah masuak. Iyo, daripado bacakak jo urang musajik, Iyo. Elok kito baranti sampai di siko. Ah, tu. Ah, tu. Ah, sabalumnyo kito mangucapkan tarimo kasih banyak kapado bapak ibu, uda uni, mamak-mamak kito sapangka alek yang telah menghadirkan kita di sini untuk dapat menghibur. Dua, terutama untuk owner dan produser dari Audio Mix. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Lah, menghadirkan kita di siko. Menyediakan dan memberikan kesempatan kito tampil di pentas. Iya. Mudah-mudahan kito basamo selalu sehat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Amin. Kalau ado sumua di ladang, buliah kito manumpang mandi. Kalau ado bapak ibu nan ka baralek. Iyo. Jan lupo undang. Kami baduo kembali. Iyo. Sadonyo lah. Hah? Sado, ah? Sadonyo, iyo. Kalau sado lah cukuik dek nasi beko. Ah, dek tu. Ndak, Putra ndak banyak makannyo, Dori. Iyo. Ndak. Iyo, masalah Uji Caniago banyak makan. Dari tadi lah ampek piriang. Oh, mode tu. Ah, alun piriang kosong kan, eh? Iyo, iyo, iyo. Barip, mohon maaf, kok ado salah dalam bagarah sagalo macam, yo, Rip. Iyo, salah duduak, salah tagak. Iyo. Salah jalan. Iyo. Jan lupo dunsanak, beko jan lupo cari Sate Leni yang beralamatkan Sungai Sariak. Ha. Iyo. Dan jan lupo pulo, beko malam kito akan berdendang kin berhadiah. Iyo, Bang Abid? Iyo. Owner-nyo Ni Leni lah. Oh, gitu. Tapi nan Ni Leni Iwan ae. Kalau iko ndak Ni Leni Iwan, Ni Leni iyo bana, eh. Ya, ko nan Leni iyo bana, ko iyo bana lamak. Iyo, sabana lamak santiang. Oke, panjang-panjang mangecek, kito tutup sampai di siko. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.